Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 2 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata Kinla ta praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak gunggu wunli wungau lu lamang de a hpang, yungwi sharawng hkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng hku na Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Mahte a kabu gara shiga, daw kaba 8, daw kaji 5 kaw na 11 du hkra. Shaloi dai hpyen du wa gaw, Madu e, nye a nta numgaw npu e nang sa shang na gaw, ngai n ging n dan nngai. Na a ga hkaw mi sha tsun dat rit, shaloi nye a ma mai na ra ai. Tsawra dik ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai chyum mungga hta, hpyen du kaba a shagrit shanem ai myit hte shi a hpyen ma wa kaw tsawra myit nga ai lam hpe na lu nga ga ai. Dai ten hkan e hpyen du ngu ai ni gaw, grai arawng lu ai ni re ai majaw, masha ni kaw karum hpyi hkawm ai nga, n nga nga ma ai. Masha ni she hpyen du ni hpe hkungga tsawra ai majaw, hpyen du kaba ni ra ai hpe jaw ya chye nga ma ai. Dai ni na lu ai chyum mungga na, hpyen du wa gaw grai shagrit shanem ai hpe mu lu nga ga ai. Madu Yesu a shamai shatsai ya ai lam, shi hkum nan ra ai n rai timung, shi a hpyen ma wa a gawng malai, hpyen du wa, shi a hpyen ma langai hpe sa dat nna, Madu Yesu hpe karum sa hpyi nga ai. Madu Yesu sa nna, shamai ya na matu, hpyen du wa a nta de du wu yang, hpyen du wa gaw, Madu e, nye a nta numgaw npu e nang sa shang na gaw, ngai n ging n dan nngai. Na a ga hkaw mi sha tsun dat rit, shaloi nye a ma mai wa na ra ai, nga nna tsun da nga ai. Hpyen du wa a shagrit shanem ai myit, Madu Yesu hpe kamhpa ai myit kaba ni hpe mu lu nga ga ai. Hpyen du wa shagrit shanem ai myit hte kamhpa ai myit kaba a majaw, machyi taw nga ai, shi a hpyen ma, Madu Yesu a shamai shatsai ai lam lu la mat wa ai. Bai nna hpyen du wa gaw Israela masha mung n rai nga ai, jasam masha she rai timung, Madu Yesu hpe kam ai hpe mu lu nga ga ai. Dai lam ni hpe na lu yang, makam masham n bung ai ni hpe mung, Madu Yesu gaw shaman ya nga ai lam na chye lu nga ga ai. Tengman dinghpring nga ai ni, Madu ra sharawng ai hku hkawm sa nga ai ni hpe, Madu a shaman chyeju jaw ya nga ai. Jasam masha ni hpe pyi dai ram shaman chyeju jaw ya yang gaw, anhte shi a kashu kasha ni shagrit shanem let hkawm sa nga yang, shaman chyeju n hpaw n ya jaw ya na teng sha rai nga ai. Dai ni na lu ai chyum mungga hta hpyen du kaw nna lu la mai ai kasi ni gaw, shagrit shanem chye ai myit hte, Madu hte ni htep ai ni, ra kadawn nga ai ni hpe karum matsan dum chye ai ni byin tai ra nga ai lam rai nga ai. Shagrit shanem ai myit ni gaw, anhte hkum ngau shagu kaw rawng nga ra ai kasi kaja rai nga ai. Shagrit shanem ai myit gaw Madu Yesu ra sharawng ai lam rai nga ai. Hpyen du wa a shagrit shanem ai lam a majaw, Madu Yesu gaw hpyen du wa hpe shakawn da nga ai lam, Chyum laika hta ka da nga ai. Anhte ni a prat hta mung, shagrit shanem ai myit hte hkawm sa ra nga ga ai. Anhte ni shagrit shanem ai myit hte sak hkrung hkawm sa yang, Madu hpyen du wa hpe shakawn ai zawn, Madu Yesu a shakawn ai lam hte shaman chyeju ni hkam la lu na rai nga ga ai. Anhte a makau grup yin na, ra kadawn taw ai ni hpe hpyen du wa zawn, karum matsan dum tsawra chye ra nga ga ai. Madu Yesu gaw, karum ra taw ai ni hpe tsawra matsan dum myit hte galaw ya lai wa ai. Myi n mu ai ni, machyi kaba hkrum ai ni, si mat ai ni hpe bai sharawt dat ai ni, galaw ya lai wa ai. Anhte a makau grup yin e, anhte a karum matsan dum ai lam hpe ra taw ai ni, ra taw ai ni law law nga nga ai. Dai rai majaw, anhte dang dep ai ram, makau grup yin nna anhte a hpunau ni hpe karum matsan dum la nga ga. shagrit shanem ai myit ni, masha ni hpe tsawra matsan dum chye ai myit ni hte, Madu Yesu a jet ai sape ni byin tai hkra shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta akyu hpyi ai lam gaw, hpa ta, ngu ai ga baw hpe bai garan kachyan ya mayu nngai. Akyu hpyi ai, ngu ai gaw, tsawra kamsham ai myit hte Karai Kasang de matut mahkai ai, ga shaga ai lam, kanawn mazum ai lam rai nga ai. Akyu hpyi ai lam madung masum nga ai. Dai gaw langai hta e, myit hte hpyi ai lam rai nga ai. Myit hte akyu hpyi ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang hte seng ai lam langai ngai hpe anhte a myit masin hta e bang da nna sawn sumru ai lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Lahkawng hta gaw, n-gup aga hku na akyu hpyi ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham tsawra hkrit hkungga ai hte, ka lajang tawn da sai akyu hpyi ga ni hpe n-gup aga hku na tsun hpyi ai lam rai nga ai. Masum hta gaw, myit aru yu ai lam hku na akyu hpyi ai rai nga ai. Myit aru yu ai lam hku na akyu hpyi ai gaw, myit lawm hkum lawm rai Karai Kasang hte kata lam mahkri shawn matut mahkai pawm hpawm akyu hpyi ai lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Anhte shinggyim masha shada da pyi, atsawm sha myit lawm ai hte kanawn mazum tsun shaga hkat ai lam hpe e jahkring hkring galaw jang, shing n rai, na wa jang, shada da tsawra kamhpa wa ai, myit hkrum myit maju jung wa ai, grau grau ngang kang wa nna, hku hkaw ai lam ni mung ngang kang wa ai rai nga ai. Shada da a lam mung grau chye na hkat wa ai hte, shada tsawra madat mara, myit su myit tau ai lam ni mung grau nna e nga wa ai rai nga ai. Dai zawn sha, Karai Kasang hte anhte a lapran e mung rai nga ai. Anhte atsawm sha akyu hpyi lu na matu, akyu hpyi sharawng ai myit nga ra ai, akyu hpyi mayu ai myit nga ra ai, Karai Kasang hpe tsawra mayu ai myit, tsawra ai amu galaw ya mayu ai myit, ndai lam ni rawng ra nga ai. Akyu hpyi ai lam gaw, gara hku hpyi ra a ta, nga nna Madu Yesu gaw anhte hpe sharin da ya ai hpe mu lu nga ai. Mahte a laika, daw kaba 26, daw kaji 39 hta, nye a myit ra ai hte maren n rai, nang Wa a myit ra ai hte maren rai u ga, ngu nna e anhte hpyi ra ai hpe Madu Yesu gaw shadum da ya nga ai. Hebre laika, daw kaba 5, daw kaji 7 hta mung, dai hkinjawng wa gaw, dinghta hkum shan hte naw pra nga ai nhtoi hte hta, si ai kaw na shi hpe maw wai la lu ai wa kaw, akyu hpyi ai ga hte tawngban ai ga hpe hkrap ngu hkrap ngoi nna, myi pri law law hte nawng ya ngut jang, shi a hkum tsup ai myit majaw hkap madat la ya ai hkrum ai lam tsun da ai hpe mu lu nga ai. Anhte akyu hpyi ai ten hta kaning rai myit rawng ra a ta nga yang, Luka laika, daw kaba 11, daw kaji 1 kaw na 13 hta anhte mu lu nga ai. Dai gaw, anhte n daw n hten ai myit hte akyu hpyi yang lu ai lam hpe tsun da ai rai nga ai. Bai anhte gara hku akyu hpyi na, langai hta e, htuk ai, hkrak ai hku shara la ra ai, hkum hpe htap htuk ai hkrang, akyu hpyi ai hkrang hku tawn da ra ai. Masum hta gaw, tinang myit masin bawnu yawng hpe asan awan di tawn da ra ai. Mali hta gaw, dum hkra nsa man man sa ra ai. Manga hta gaw, Karai Kasang a man e du nga sai ngu ai hpe myit dum nna, Karai Kasang hpe kaja wa hkumhkrang hte hpawn jahkrung nan mu taw nga ai hku myit dum ra ai. Karai Kasang hpe grau myit dum lu na matu, Chyum laika shing n rai, mahkawn mangwi langai ngai hti na, mahkawn shakawn ai lam hpe galaw mai nga ai. Bai n-gup aga hte hkrang ni hte nawku ai lam hpe galaw na, chyeju dum ai lam nga ra na, shakawn kungdawn nna shagrau sha-a nga ra ai, mara tawngban na n mai malap ai, ra ai hte ra ai lam ni hpe atsawm sha hpyi nem tawngban la ra ai, ndai lam ni rai nga ai. Akyu hpyi ai shaloi, tinang tsawra kamhpa ai masha langai ngai hte ga shaga tsun hkat ai shaloi na zawn, tsawra kamhpa let Karai Kasang hte tsun shaga ai lam rai ra ai. Tsawra kamhpa myit nem ai nsen, nawku daw jau ai nsen, hkrang anhte hta nga ra ai. Bup hpun palawng ni mung htap htuk ai hku nna, bup hpun sumraw ra ai. Grau nna, nawku jawng hte akyu hpyi hpawng sa shaloi, hkrit hkam dik, hpung shingkang rawng dik, chyoi pra dik rai nga ai Karai Kasang a man e du nga sai hpe, galoi mung dum chye da ra nga ai. Tinang gaw, Karai Kasang hpan da ai hta na, grit nem ai, mara lu ai shinggyim masha rai nga ai hpe, galoi mung anhte dum chye da ra nga ga ai. Shaloi e, anhte a akyu hpyi ai Karai Kasang hpang de sit shang ai lam gaw, kaja wa tang du ai hte, Karai Kasang hkum nan mung madat hkam la ya nna e, na a nye a akyu hpyi nsen hpe mu mada ya nna, shaman jaw shaman ya na rai nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu, wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, hpa hka lu ai gaw, hkam kaja lam a matu akyu nga ai zawn, hkra machyi wa lu ai lam ni mung nga ai hpe, tsun shadum garan kajan ya mayu ai. Hpa hka gaw, anhte Myanmar myu sha ni a matu, n nga n mai ngu na daram pyi, lusha jai lang nga ga ai re. Poi shingra hkan jai lang ai, manam dam ai ten, manaw manang ni hte shaga chyai ai ten ni hte, masha nkau mi 109 lu ai, nkau mi 109 n lu n mai rai nga ai, hpa hka n lu n mai re ai, hpa hka ya ni pyi nga ga ai re. Dai daram lu lang ai, lu ai masha mung law ai hpa hka gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu mung, grai akyu nga ai lam hpe, lai wa sai lamang hta madat hkaja la lu saga ai re. Hpa hka lu ai gaw, ana ahkya law law kaw na makawp maga ya lu ai rai nga ai. Rai tim, hpa hka hpe ra ai hta jan hkra lu ai rai yang gaw, hkam kaja lam hta hkra machyi shangun ai lam ni, bai byin wa chye hpe mung, sadi la chye na ra ga ai. Hpa hka grai law lu ai rai yang, hpa ni byin wa chye kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, nambat langai, salum gumlawt lawan ai. Hpa hka gaw, kawfi, hpalap ni hta kahping dat rawng shadang yawm ai re nga tim, grai law lu ai rai yang gaw, salum gumlawt shadang shawoi na hta grau lawan ai hpe hkam sha ra ai zawn, sai tsaw ai hpe mung hkam sha ra wa chye lam tsun da nga ai. Ndai masa gaw, salum ana nga ai masha ni a matu grau nna tsang shara nga ai lam langai rai nga ai. Dai majaw, sai rawt ana lu ai, salum ana hte seng ai lam lama ma byin ai masha ni rai yang, hpa hka hpe grai law n lu ai gaw, kaja dik rai nga ai. Nambat lahkawng, myit n zim, myit tsang lam ni law shangun ai. Hpa hka gawm mi dang sha lu ai gaw, myit hte seng ai hkam sha lam, myit tsang lam ni hpe shayawm kau ya lu ai re nga tim, lani mi hta hpa hka di lahkawng daram htum hkra lu ai gaw, myit azim sha n byin ai, myit tsang lam law ai hpe grau nna hkam sha shangun wa chye ai. Hpa majaw nga yang, sai lam kata hta kahping dat ni law rawng wa ai majaw, myit dip kamyet lam byin shangun ai adrenaline hte cortisol hormone grau shapraw ai majaw rai nga ai. Nambat masum, hpri dat yawm ai majaw, sai n-gun yawm wa ai. Hpa hka grai law lu ai gaw, malu masha ni hta rawng ai hpri dat hpe hkumhkrang chyup kang la ai lam, pat shingdang ai zawn byin shangun nna, sai hkyeng di seu shapraw ai lam yawm nhtawm, n law wa ai majaw, sai n-gun yawm ana byin wa chye nga ai. Malu masha sha ngut ai ten, hpa hka lu ai mung, pu ni kaw na hpri dat chyup la n-gun yawm ai majaw, sai n-gun yawm ai lam byin wa chye nga ai. Hpri dat ning ra ai majaw, sai n-gun yawm ai rai yang, masha gaw akya nga nna pu ba ai, shan nsam hpoi hpoi rai wa ai, lagaw lata ni kasi ai, sinda machyi ai, salum gumlawt lawan ai, nsa sa n pyaw ai, salat kasi hpaw ai lam ni byin wa chye. Nambat mali, kan hten kan machyi wa ai. Hpa hka grai law lu bang ai shaloi, hkumhkrang kata, tennis ngu ai hpun ni kaw na lu ai, drap pawng ni law wa ai majaw, n-gup hkraw ai, kraw galau ai, kan machyi nga n pyaw ai hte, kanyung kanyin nga ai hpe hkam sha ra chye wa ai. Nambat manga, yup n mai ai lam byin wa ai. Hpa majaw ta nga yang, hpa Hpa hka grai law lu jang, kahpring dat law wa nna, yup pyaw na lam hta hkra machyi wa lu ai. Yup ra shang ten ni ai shaloi, hpa hka lu ai gaw, jahkring hkring sha shinggan rawt pru ra ai majaw, yup jang jang yup n hkru byin ai. Bai nna, hpa hka hta rawng ai kahpring dat mung, yup n pyaw, yup n mai byin shangun ai re majaw, matut manoi rai, shani shagu na bungli ni hta hkra wa chye ai. Nambat 6, sin hpe hkra machyi shangun ai. Hpa hka hpe ladu shalai rai, grai law lu ai rai jang, sin hpe hkra machyi shangun nna, sin ana byin wa shangun chye hpe sadi ya na ra nga ai. Sin hta kahpring ni majaw rawng wa ai gaw, sin hpe hkra machyi shangun lu nga ai. Dai majaw, lani mi hpa hka gawm mali hta jan nna, n mai lu na ga ai re. Nambat 7, nra hpe hkra machyi wa shangun chye. Hpa hka grai law lu ai gaw, nra bawm, nra tsam ai lam byin nna, nra taw hten loi ai lam byin wa chye hpe mung, sadi la chye na ra ga ai. Hpa majaw nga yang, hpa hka hta rawng ai drap pawng ni gaw, calcium chup la n-gun hpe shingdang shingla kau ya ai majaw rai nga ai. Dai re majaw, lani mi hpa hka gawm mali hta jan nna lu ai rai yang, nra hkam kaja lam hpe wa hkra machyi shangun lu nga ai re. Shing rai, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, hpa hka lu ai gaw, hkumhkrang hkam kaja lam akyu law law hpe jaw ya lu ai re nga tim, shadawn sharam rai lu chye na gaw, grai ahkyak nga ai. Dai re majaw, hpa hka hpe ra ai hta dawn jan hkra lu shalai ai lam n galaw ai sha, lani mi a matu ram dum ai shadang hpe sha shadawn sharam rai lu nna, hkumhkrang myit masin ngwipyaw hkam kaja ai, asak galu ai akyu hpe hkam la nga ga ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shadang Nwat Awng Lat shoi shapyaw da ai, Pyaw ai December ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shoi shapyaw ya na ga ai law. Dingsing jau ginwang hka pra shara ninghtawn Lailaw kaw na, ya lana zup ja San Luka shara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, majan a majaw lu taw sai hkaw, zingri zingrat sat kau hkrum sai ni hte majan pa da asak hpe ap nawng let si hkrum mat wa sai myu tsaw share shagan ni yawng a wenyi ni ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga ngu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, kata jau ginwang Naba mare kaw nga ai salang Jangma Htoi Wa dum nta masha ni gaw, kata jau aseng kaw Karai a magam gun nga ai Sara Nhkum Zaw Nyeng, Sara Tinggaw Zau Krang, Sara Tinggaw Laja, Sara Num Elizabeth, Sara Jangma Gam Awng, Sara Num Hau Dau Rai Ji ni laksan hkap madat la lu ga ngu, kyu hpyi shakam dat ai mahkawn kumhpa, Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw, Mangshi kaw shanu nga ai Munggu Loi Jung mare kaw na kanau Dawshi Lu Tau, shi galaw hkawm sa ai magam bungli awng dang lu u ga. Anhte Wunpawng amyu sha ni yawng myit mang langai, nsen langai hte anhte mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu na matu yawng gaw ja ja kyu jawm hpyi ga ngu n-gun jaw dat let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung jau aseng, Zaubung mare kaw nga lai nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Hkai gaw, Zaubung mare kaw rau nga lai wa nna ya majan a majaw shara shagu chyam bra hkawm nga ai manaw manang ni, hkum-gai dingla ni yawng hpe myit dum let du nga ai shara kaw nna, ga hkoi hkap madat la lu u ga, myu hte mungdan a matu shagu shaja hkawm nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa nga ai hkrun lam shagu hta, du garai bausin makawp maga ya u ga, anhte a Myanmar mungdan mung alawan sha simsa wa lu ga matu, laksan akyu hpyi dat ai mahkawn kumhpa, Shadaw mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna ya Miwa mung Lungchawn jau ginwang Usa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, Shadaw mare buga masha ni hte makyin jinghku ni, manaw manang ni, ya dai majan a majaw, sanat pala makau nsen hpe maja nna, n yup n sha rai nga na ma ai. Karai Kasang bawsi makawp maga ya nna, majan tsin-yam kaw nna lawt lu u ga. Lai mat wa sai dai ni hta, ngai hku nna shashen lai mat wa sai mara ni hpe koi yang kau nna, du na shawng lam hta kaja ai hte sakhkrung hkawm sa let, makam sham lam hta grau grau shagu shaja lu u ga matu, hpyi hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Pyaw ai December ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ji kaba yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.